Añárar decór mazé añára wafes zaiyum, bola zuriyóre tuáñttú cíyale dóijje fán gorí wafes añáráre fóoñsai diya noforibó. Hímmotor sáte mozlum Rohingya koume kemottú dabi goijjé, añára thaim mozin gúm zai nofarí, zaga zaga mosibot ókkol añárár koumor uore aiyér dé kiyólla buli hoiyóre 2017 mazé zulúm háiyóre Rohingya kemor mazé aiyé baade abar nizor koumor zulúm eçé añárár matár uore zar buli hoiyóre Rohingyar maa bóin ókkole añáráre zaga zaga bidecór mazé zanadde yián dahá giyé. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 12 tarík, 5 mac, 2024. Fura duniyare e hotágan zanaidde. Tóile añára kemp 7 or mazé APBn fulic só mili ARSA-r gunda ókkol miliyóre añárar báiyain, añárar bóinaindor zamaiyain, añárar baf báiyain, iínoré becá becí ottacár gorér, becá becí zulúm gorér. Ítara kula hale beggíne miliyóre Mog bagiré ítara bisi féler. Kemor mazé gunda céndal gorí dahati goríyoré. Tóile ei bisárgan añára UNHCR ttú óide, ICC ttú óide, UN ttú óide, añáráre onorá ei bisárgan gorí do, añára zeén zalemor zulúmottún hefazot táki fari kemor mazé, añárar maa bóin hefazot táki fari, añárar baf báiyain hefazot táki fari. Tóile añára fura duniyattún ei bisárgan sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 12 tarík, 5 mac, 2024. Fura duniyare e hotágan zanaidde. Tóile añára kemp 7 or mazé APBn fulic só mili ARSA-r gunda ókkol miliyóre añárar báiyain, añárar bóinaindor RTT channelor hóbor sóiyaredde hóbor fúnaiyaré share goríyaré dilottú tahí dile dua ar becá becí cúkuriya. Añár channeloré subscribe goríyoré raikko de yíanor mazé tuáñrar fúañti aññí así, aññí Rohingya, añár channelor ham, Rohingyar ham, hámicá toratoriyoré añár channeloré subscribe goríyoré rakó, muúntu aiyédde update ókkol faibálla bóliyoré. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. See you next video.